Ulihude mntanamzabekaba. Bathi abantu ulihude mntanamzabekaba. Ngoba bathi abantu ulalwa ngamakhwetha. Hayi imali ya bathanda imali, bathanda imali, hayi le mali, hayi le mali kodwa emhlabeni. Awu! Ndithi yaxoka indoda endayiphethe apha eKapa ingafane ivele apha kuni nxa bayiphethe indoda mkhaya uphelile umtshato. Saziyibone ngoyithengwe eKapa emfuleni sesiyithenga apha elokishini ngezithathu i-export i-black label bayithenga apho mkhaya. Mntwana sidanga kwesidanga. Ule ule jokane kama ule intombi zakuthi kama ule ule balala namakhwetha aphethwe ngamakhwetha imali imali kodwa. Wow! Sancama umntu ababuze naba sokuyidansa kuthiwa zinamagqolo thina apha eKapa thuba leemali zemiqamelo. Ngoba ezi zakuthi iintombi zathi phithi iqhosha lebhatyi imali yamakhwesha bekhona bathini? Yiloo nto ndandova kuthiwa ndibavele nekhwesha, hayi ndakhetha umlahlwa wam umntu uzawuthini wam mkhaya. Hey, jala jala. Tisamkelela umama kucengane, tisamkelela utata kugatyane, ndizawuthi dadewethu wenu lalwa ngamakhwetha. Ndizawuthi apha eKapa wenu uphethwa ngamakhwetha. Wethathwethu ukhetha ulala namakhwetha ngenxa yemali yamakhwetha. Zinto ezazithathwa apha ezinqaba madoda omkha ndawugeza le Ndiyinkunzi yakho umthembu ubhuza ubhuza ubhudeni umvelasi bafana uzijonga zithatha ugqugquka okwakho ukhuza umkhaya uthini kuye ndithi umkhaya madoda wanyusa udade wabe elalini ndimkhuza ndisitsho ndisithi uzomphosa emagwejeni. Emakapesha utheni ungangqameli kule kwethu? Lengaka.